Hreimur ásamt hljómsveitinni sinni Made in Sweden og leiðin þetta ljós í myrkri. Þetta glænýtt á nálinni. En ætli ég get ekki nokkurni sagt að ég sé svona nánast með bróður hans á línni, Magni. Er það ekki svona næstu því? Jú, litli bróður hans. Já. En aðeins eldri. Örlítið? Já, nokkurum vikum minni mig. Já, ok. Nei, nokkurum mánuð. En gamall kall. Gamall kall, jú. En hvað að frétta þér? Ég hérna var með að kíkja svona yfir viðburði bara landsins í heildsinni og það má eiginlega segja að það brjálega að gera það þér. Já, það til dæmis akkurat núna var ég að kveikja grillinu. Það bara núna eftir 12 árum var ég að kveikja grillinu hjá mér. En þetta jú, þessi helgi hefur nú yfirleitt verið svona frekar busy hjá okkur papurónum, það nú að segja. Það hérna Ég fæ að vera heima hjá mér í kvöld, spila á græna hattinum með Killer Queen strákunum mínum og hérna, svo ætlum við að skrepa á næsta flug, annað kvöld, spila meira Queen Já Og svo fæ ég að hitta gömlu kallana í Amóti Sól Já Á sunnudaginn og ég mitt meitin sveitin Og meitin sveitin, þá hún líka svona, tilvilin að það skyldi koma upp að hérna, það eru hérna undan Þetta nefnilega herrið flott lag Þetta mjög flott lag, alveg virkilega flott sko með þeim Já, við hefum hérna komist að því á gamals aldri að það miklu auðvöldraður með sælhjöndi og hérna það miklu minna álaga á þessu gömlu skrokka Nei En þetta er svona hvað að segja, þetta reyla vina hljóset okkar Já Við hefum gert þetta áður og alveg sjúklega skemmtilegt að spila með þessum strákum þá svona tökum við sig hvort settið og endur svo allir saman bara og mikið gleði. Já, þið spilaðu þeim eftir því vetur í Hvítársson og Selfossi, það ekki með þeim eða hvað? Já, við prófum með þeim þar. Já, nokkulega. Mjög gaman og ætlum að gera aðeins meira af þessum eins og við ætlum að fara saman í Valaskjál 12 og hérna allir stefni ekki njálsbú líka í september og ætlum að gera aðeins meira af þessu. Já, það ekki leðilegt. Er að dætti inn aftur svona þessi sveitaballa stemming? Nei, ég held að sko, jú, þetta allt annað umhverju í dag og það, það að ræða það alveg hægri vinstri, en fólk vill samt alltaf fara á sveitaball. Já, það hvernig en klikkar ekki. Svo kemur alltaf annars lagið að tala svona niður til sveitaballana og alltaf svo leist og hérna einhverju svona, það ekki fínt í bransanum en samt svo einhvern veginn svo er allir bara að spila böllum. Hvernig allir þið til dæmis að hafa þetta á sunnudaginn? Allir þið að byrja alltaf, þeir að byrja eða? Við köstum sennilega upp á það. Já, þú meinar. Það bara svoleiðis. Ég reyndi að bjóð til ágætis útfærslu, sko. Ég staðið fyrir að annað bandi spili fyrst og svo hitt og þá sem sagt tökum við svona eitt sett á mann og svo fyrir fyrra bandið að taka svona styttra sett aftur. Þá ná bæði böndin að spila svona á hápundinum. Ok, þannig þetta ekki svona. Eins og allir muna þá var alltaf svona besti, síðasti klukktíminn er nú bestur. Já, nokkulega. Þetta ekki svona. Þú fyrst, nei þú fyrst. Nei, bara kasta upp á þetta. Nei, ég reyndar í Hvítahúsinu var svo þreyttir að hafa þú fyrst. Nei, má ég byrja? Strákarnir reyna svona heima svo nálægt, sko. Það var svona, nei, við ekki bara verið fyrst ágætið að fara heima að sofa. Það getið bara fara heima að sofa, já. Það verður ekki þannig á flúðum, það er enginn að sofa. Nei, ég var einmitt að hugsa það, sko, því ég var búin að segja hlustundum mig, ég ætla hann á ég heimi á hana, hérna, hann, ég hugsaði með mér, hann, sko, ok, hann er kannski ekki alveg lengur með svona sjálfvirka vekjara klukkur eins og þú, sko. Nei, hann er laus við börnin. Ég með, hérna, já, ég fæ nú svo út sennilega á mánudaginn, þá vakna ég starf annars þarna heima mér. Já, já. En þetta er hérna, flúðir er náttúrulega alveg, þetta er stór merkilega útihaldið. Já, þetta er mjög skemmtilegt orðið. Við byrjum að spila þarna fyrir bara, hvað er ekki, 10-15 ár síðan, við spilum alltaf útlaganum. Já, þau voru alltaf útlaganum, já. Og við settum sko, ég geti að setja núna, útlagan er ekki starfandi sem slíkur að við settum heldur 550 mann sem í útlagan. En þetta útlagan var? Fyrir þá sem ekki tekja, þá var útlagan sem var starfið bærið bestu. þetta var alltaf fasti liður hjá ykkur að vera eða ekki verslunum en helgi nákvæmlega þar Já, það var alveg sturla Hemmi Gunnar með okkur stundum og Raggi Bjarna og alveg klikka að spila Það hefur verið geðvegt Maður stendur bara á einhverju pallet út í hotni og bara, maður getur bara að hrift sér fyrir fólki Þið eru bara reyna að hérna, dobla Ragga hann er upp á sólheimum á sunnudaginn Já, það var nýgilega Þið eru bjalli í hann bara Ég lífi ennst á þessari setningu Just have fun with it. Ok. Hann yndislegur, alveg með öllu. Þetta félagsheimilinu á flúðum líka æðislegt.
og hérna við erum að fara að spila í höllinni eða ekki? Nei, hvar erum við að spila? Ég veit ekki hvar erum að spila, ég heldur sem er í hérna það þrjú hús hérna. Í álunni veit ekki hvar ég að spila. Þú bara mætir? Já, ég mæti bara. Ég sest bara upp í bíl og við erum keist á okkar. Þórir keirir. En hérna Æ, greið Þórir, hann alltaf á bílnum. Já, en þetta reyndar þetta stórkostlegt. Þetta svona óskipulegt, óvart útihátíð. Það koma bara þúsundir manna og tjalda á og svo náttúrulega núna búið að búið til að svona viðbyrja í kringu það og nú þetta orðið svona alvöru útihátíð. Þetta alveg stórkostlegt. Þetta byrjaði bara sem held ég óvart. Það bara alltaf svo gott við erum það. Nákvæmlega. En jú, þið í félagsheimilinu? Við erum félagsheimilinu. Já, þú veist allavega hvert þú ert að fara. Það gerðið þú. Þetta æðislegt hús. Ég mitt fór á ballarna, allavega ekki verið í hitti fyrra. Já, þú, þetta er alveg félagsheimilinu, sko. Þetta var mjög, mjög skemmtilegt. Það var alveg tróðið en rosalega stemming. Já, það náttúrulega böll þarna alla helgina. En ég myndi samt mæla með að fólk mæti bara helst mæta okkur. Já, ok, þetta ekki að vera skafið þannig þessu neitt. Það alltaf að fara svona tvö en við verðum að vera annað þeirra. Já, já, ok. Já, já. Þeir þurfum að velja að hafna, þá sleppir einhverju öðru. Nei, ok, þetta ljótt. Herðu, ég held að það verið bara vel tekið að móta ykkur á flúðum og gaman að sjá ykkur spila saman. Já, það ekki leiðlegt. Við náttúrulega, við seymur höfum og sungið saman svona hvað, 10-20 sinnum á þjóðatíð og emitt víða, þannig að þetta svona við kunnum á þjóðatíð þetta mikuna. Við kunnum, já, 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 já nokkalega, það verður ekki leðalegt Yes. En Magni, gaman að heyra í þér, ég ætla að spila hérna aldrei sem vant bara eitt hérna gamalt og gott Með mér þá? Ekkert mál Já, það ekki. Það ekki, ekki svona smá útihátt hefða stemmi ekki því. Þetta einu lagi sem við getum ekki spila, þetta svo hratt. Já, þú meinar. En þegar líður að svo kvöldir, þá ekki adrenalínið komið í botn og hérna líður mál. Þetta svo hratt að við sko, svo í kjartinu frá því við svindluðum, við svindlum að hægja á laginu til að geta að spila svona hratt. Og nú. Fröðið eftir. Já, ok. Þetta það hratt. Þá vitum við það. Það er ekki mannlegt bara að geta að spila svona hratt í gítar. Uppljóstra leyndamálinu. Jep. Magni, gaman að heyra þér. Heyrðu, sömuleið. Ok. Bye. Bye.